Salu ! Zordi, kuizine, margoz, sevrèt. É in ti bouyon, in batar bouyon. Parske i rès in ti pé, in ti pé, in ti pé. Fé in ti zafèr, ouais, fé pèrd pa rien. I zèt pa, i fé kui. Gard sa. Le krevèt lé la. Dé ti krevèt, tu vois. Lé la. Apré sa, nana lo margoz. Lo margoz, in ti tomat, in ti pé zoignon, lo bann piman, zinzanm, é apré nana de sèl é de luil. É lo marmit an shofé, marmit i shof bien mèm, gard ali andan la. Talèr, lo bann zafèr sa rant ladan, é li sa shanté. Zot va oir. Bon, la marmit la fini shofé la, lé sho, in. Mi san ali. In vapèr. Kom i mont sa la, gard mon min. Komsa, i oi, é toultan mi fé sa, fé konprann demoun ke lo zafèr lé bien sho. La, mi mèt de luil. In pé de luil. Mèt de luil. Mèt de luil. Ti Tom, mèt de luil komsa. É komsa, lo krevèt i vien bien roz. É zot va oir lo rézilta dan in instan. É la, lo luil la antrinn shofé, la fine bien shofé, mi san ali lé sho. Parske mi oi la manièr li lé, lo krevèt la fine dégouté, in. Lé dégouté, lé dékortiké, lé nétoiyé. Parske amoin, mi lé pa parèy dé troi moun i manz krevèt, i nétoy pa, i tir pa lo fil noir dan do la. Ay la. La, fé shant in ti pé. Koman sa i lé ? Pa zoli sa ? Ah. Zis pou di koman i tien in ti pé lo kri la, in. É i mèt sa komsa. Lé zoli lo bann krevèt dedan. Lé zoli, in ? Ah bon. Gard sa. Gard sa koman lé bon. In, tourn in ti pé. In ti kuison, in ti zafèr rapid, in. Pran pa tro lo tan. La, koman i larg sa ? Mi sa larg lo zoignon. Mi sa larg lé zoignon dedan. Ah la la, tu vois, zoignon. La, lo zoignon, li fé son lintérésan avèk lo bann sevrèt. Ah bon. In mariaz sevrèt èk zoignon. Komsa, sa. Lès ali bien afèr. Lès lo zoignon bien sué. La, isi, la, li dousman, lès ali dé troi ti minit. Lo tan lo zoignon i afèr in pé. Eskizé, lo bri lé normal, in. Sa, kréol, sa, in. Di in ti mo. In ti bonzour, in ti bonsoir, in ti big up a tout lo moun ke mi koné. In ti bonzour a Mami Charlette, déza, parske toultan mi di ali an promié. Apré, in ti bonzour a tout demoun i rogard Kanal Austral. Marie Gérard an Frans laba. Nanou Colibri, Rima Louloute, Marc Douanier, Johnny Gaps, é Marinette, é Marina Émile, in ta demoun, in ta demoun. Mi gingn pi di lo non parske néna tro. Épi, bin, bann demoun La Rényon osi. Tout demoun La Rényon i gard Kanal Austral. Big up Kanal Austral, Jean-Claude Coindin é son bann zanfan. Lé kuizinié de Kanal Austral, big up azot. É nou gard lo zoignon astèr. Ah la la, nou rovien. La. Nou fé ali in ti pé. Ouais, i fé vit sa, i pèrd pa lo tan, in. La. Lo zoignon la fine gingn son, koman ? Lo zoignon la fine gingn son afèr. Son koulèr. É la, mi larg lo lay, lo zinzanm, avèk piman. Piman, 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 kabri, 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 piman. Kréol i èm piman. Kréol i èm manzé kan lé bon. Kréol i èm zafèr ki aranz la boush. Anou Rényoné, nou lé koman, nou, in ? Lo Rényoné i èm kan manzé aranz la boush. É big up osi a tout lo moun ki rogard la kuizine kréol de partou dan lo monn. É ousa demoun i fé kui manzé, in ta demoun i rogard, lé gayar. Voilà. Mon zépis la fine gingn in ti pé son kont, mi fé pa bril ali. Mi lès ali bien afèr la, konmsa. Mon marmit la. La, ti voi, lé pa difisil, in. Fé in ti koukou touzour, in ti koukou zot tout. Wé ! Ah bon ? Alor, nou la vien isi, mi sa larg lo tomat. Ma di azot, lo zafèr lé pa difisil, in. In ti tomat, pou gingn in ti pé, in ti koulèr zoli, zoli. In ti tomat, fé in pé lintérésan dedan. Alé, nou va fé alé. Voilà. Alor, sé pa bo tousa ? Sé pa bo tousa ? In ? Gard sa, té. Gard lo krevèt, koman lé gro ladan. In ti big up mon kamarad Alex Tazama Pro, du koté du Port, Armement des Mascareignes. Bonjour mon frèr, ou lé bien ? Apré, kan la fine ariv konmsa, fine ariv koman, lé zoli déza. Eh, déza la, i donn anvi manzé. Gard sa. Zoli, in ? Eh, alor, Rényoné, la vi sé kréol, i gingn pa fé manzé. La pa bezoin bonpé fé in ta dantèl, in ta tralali, tralala, in. Lé zafèr i sort tousèl. 6 minit. 6 minit, in bout, 7 minit la, trankil. Si néna in pé demoun la parès pou manzé, ébin, pétèt zot i gingn pa vréman. La déza 7 minit, in. San arété, in, zot i voi, dovan zot zié. Lo krevèt, lo tomat lé zoli. Rès mi sa larg lo margoz dedan. Mi larg lo margoz dedan. Ay la. Margoz, rant ladan. Margoz i rosanm krokodil. Kari krokodil. La. La, mi mélanz in pé koman. Mi lès ali. Mi lès ali largé. Apré, talèr, mi mèt in ti grin dolo pou, koman ? Pou dékaramélizé. É la, mi sa mèt in ti grin sèl. Voilà. De sèl. De sèl. Sa fé gonf la pat. Pa bokou. In ti pé, konmsa i gingn in bon ti gou. La. Ay la. Donk, ti voi, margoz é krevèt. Margoz oubien avèk sevrèt, konm zot i vé. Koman zot labitié di. Krevèt la pa ni ti, zot i voi, la pa ramoli, la pa ni ti, rien. Bon kalité, sa bay. Eh, Alex Tazama, bon kalité. Bon, Esther, mèt si ti fé. Mèt si ti fé, kouv ali. É Esther, mi mèt in ti pé dolo. La. Alor, zafèr. Bin la, la. Lo tan ke li zafèr. In ti sirpriz pou sa. Margoz avèk sevrèt, oté. Margoz avèk sevrèt. Dedan marmit si fé, oté. Dedan marmit si fé. Li sava pa si Kanal Austral, parske lé mazistral. Li sava pa si Kanal Austral, parske lé mazistral, oté. Margoz avèk sevrèt, oté. Sa pas dan in zasièt. Wé ! Big up Kanal Austral. Yes, retour pou gard lo ti marmit kari krevèt margoz. Vien gardé. Mi dékouv ali. La. Ou la vi lo krevèt la larg dolo. Lo krevèt la larg dolo. Sa. Desou la, la fé in pé, la karamélizé in pé, in, kan la, koman ? Kan la larg bann zépis la, la. Mi dékol ali in pé. Ou voi. Sa sera bon, sa. Mon noir, mi ésplik pa zot, avèk de ri. Avèk in bon ri, in bon, non, non, pa bezoin lo grin, rien, la, manzé konmsa mèm, la. Ou la vi, i pèrd pa rien, in. La, sa pou dé moun, la, sé sa, in. Dé moun, troi moun mèm. Manz pa an goulaf. Manz an gentleman. Margoz krevèt. Alor, la, ou voi koman lé zoli. Voilà. La, mi sa mèt in ti pé dolo konmsa la. Lo margoz, li asèz, li kui in ti pé dedan. Épi la, li fé in pé la sos pou mélanz avèk lo ri, oh. La, tout lé pa mon lo, tout, moin. É ala, mi vid dolo dedan. La. In ti mok konmsa. Oh, la, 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 lé bon. Eh, ay la. In ti mok konmsa, vi. In ti mok kui konmsa. Dolo. La, mi rotourn ankor in ti pé. Hé, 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 mi ésplik pa zot, marmay. Sa vi, la pa in ta minit, in, i fé déza 8 minit, 9 minit, la. 9 minit avèk 10 minit avèk lanbians. Talèr la, ma di azot lo tan égzaktoman kan la fini. La, mi lès ali lo tan, mi lès ali, lès ali kui, sa. É lo margoz lété lavé dan lo sèl pou tir in pé lamèrtir. Épi bon, ou koné, bann margoz koméla, la, zot lé pa oblizé de tiré parske lamèrtir i ba, lamèrtir i ba. Ti voi ali, in ? Ah bon. Konmsa, sa. Tro gayar. Li kouv ali. Koutchouk. Ayi la. É, bin, mi lès ali fini. Apré sa, ma di azot si lé bon. É zot va oir osi kan la kuison sera fini. É si na lo tan mèt si lé gazonri, va mèt si lé gazonri, ma mont azot, lé bon. É Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. Big up Milien, Milien, kosa i fé ? Di in kou big up pou ou la. Big up pou moin. Ouais. Yeah. Ah bon. É big up tout demoun i rogard osi, in. Salut. Nou arvien talèr. La ariv lèr pou rogard lo marmit. Ah, ou dékouv ali. Mi antann ali shanté, moin, mi antann ali shanté, non. Ah. Koman i gingn son zafèr, li ? Koman i fé son léfé ? Lé bon étinn, la. Lé bon étinn. Ou la vi ? Zot i voi. Vous voyez ? Té vé fé in ti bouyon dedan. Kan fini, mi romèt in ti grin dolo, konmsa li gingn in ti bouyon. Zot la vi, lézami, lé pa difisil. É i rovien pa shèr. Mi di azot, i rovien pa shèr. Si mi di azot lo pri manzé la, inkroiyab, mé vré. Na demoun i yèm pa margoz, mé si zot i gout sa la, zot i vé manz margoz toultan. Ah. Mi azout in ti grin dolo parske in ti zing dolo, in. Konmsa li fé in ti bouyon. Konmsa mi gingn in ti sos pou mèt avèk dori. In ti pé la sos pou mèt avèk dori, in. La mi lès ali rod in ti pé, apré bon. Voilà. Épi sa nou arvien, nou arvien gardé. La. Mi kouv ali. 2 minit. Wopé ! Alor, ou rogard, parske ma azout in ti pé dolo talèr la. Ma mont azot lo sos koman i lé. É apré sa, nou va dégist ali. Alor, gardé. Anou gard. Ah, normalman, li lé bon, in. Normalman, sé bon. Voilà, li la gingn son dégré de kuison. Li la fé in pé la sos pou mèt si dori. É lé zafèr lé bon. La. Zoli, zoli. Lé tro zoli. La, lo sos. Ah, lo ti sos. Konmsa. Ah bon. Big up Kanal Austral, sa. La, mi kouv ali, mi tinn do fé. Sa mèt dori o fé. Sa mèt dori o fé, apré kan lo ri lé kui, ma mèt in ti pé dési, in ti porsion de ri. É la mont azot koman i lé, lé bon. Alé, bon apéti azot é bone dégistasion azot. Big up Kanal Austral, kontinié a suiv. Yes I ! Ah bon. Mi sa tir dori. Mi sa tir dori. Avèk lo kari, sa ma la fé kui la, krevèt avèk margoz. Mi kouv dori, mi dékouv lo marmit dori. Mi dékouv lo marmit, na fé, in, gard sa la. Sa, ti voi. Sa, ti voi sa. Ah bon. Agard lo ri, lé blan. Voilà, lo ri blan lé pré. É mi tir in pé dori. Voilà. In ti pé dori. Voilà lo zafèr. Sé pa bonpé, zis dégré, in. Ah. Ah, mon kota. Si mi vé ankor, ma ropran. La, fèrm ali. Lo kari. É, la, mon boush i bav. Pou komansé, i bav. B O E, B A V E, bav. Oh, papa. Oh, Seigneur. Bon. Sa. É le goutaz. Le goutaz. Bon apéti, gard sa. Bien, sa sé bon, in. Ti pé de avèk margoz. Bin, kosa i ariv aou, té ? Té lé tro bon, kouyon. Té, ah, lé tro bon. Big up Kanal Austral, bon apéti azot, na trouvé. Té, momon, momon, momon. Lé tro bon. Gard zot ti boush. Bon apéti, na trouv. Ah bon. Margoz, sevrèt, dori blan. Ouais.